أمره بطاعته وتقواه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين سواه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وأتقاه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أشرف خلق الله وعلى آله وصحبه وذريته ومن تبع هداه، أما بعد. Kita hormati, kita muliakan para habaib, para ulama, muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Puji syukur setinggi-tingginya kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan taufik dan hidayah serta inayah kepada kita, sehingga kita malam ini kembali dapat berkumpul, bertemu di majlis yang penuh berkah dan rahmatnya ini. Salawat dan salam atas junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seluruh keluarga, sahabat, zuriat, dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة السابعة بعد المئة الثانية من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. Hikmah yang ke-207 dari Al-Hikam, berkata Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari, لا تستبطئ منه النوال، ولكن استبطئ من نفسك وجود الإقبال. Artinya, janganlah engkau menganggap keterlambatan pemberian itu dari Allah. Janganlah engkau menganggap keterlambatan pemberian itu dari Allah. Tetapi hendaklah engkau menganggap keterlambatan itu dari diri engkau, tiada berhadap sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, banyak hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan tentang faidah amal. Contoh, Suratul Waqiah. Bila membacanya tiap malam, maka Allah akan menolak kefakiran, kesusahan hidup baginya. Kadang-kadang surat Al-Waqiah itu sudah kita amalkan bertahun-tahun, tetapi hidupnya masih susah. Hidupnya masih susah. Kadang-kadang di dalam hati ada timbul kritik, apabila jua datangnya, apabila jua datangnya keluasan rezeki ini dari Allah. Nah, hal demikian itu hendaknya keterlambatan itu dari pihak kita, bukan dari pihak Allah. Kenapa pemberian-pemberian itu tidak datang kepada kita, padahal kita sudah beribadah kepada Allah? Kenapa pertolongan itu tidak datang kepada kita, padahal kita sudah berdoa kepada Allah? Maka itu semua adalah disebabkan dari pihak kitanya sendiri, bukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nang membuat lambat itu kitanya. Nah, membuat lambatnya datang bantuan itu akibat dari kita, bukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن عادة كثير من الناس أن يتبرموا من البلايا والمصائب، وأن يسارعوا إلى الدعاء والالتجاء إلى الله أن يكشف عنهم ذلك ويرده عنهم. Dan setengah kebiasaan kebanyakan manusia, mereka itu tidak nyaman daripada bala dan musibah. itu kada merasa nyaman dengan datangnya bala, dengan datangnya musibah. Walaupun ada segelintir orang yang gembira apabila datangnya musibah itu. Nah, seperti sebagian dari orang-orang yang arif dengan Allah. Wurudul musibah idul arifin. Datangnya musibah itu adalah hari rayanya orang yang ma'rifat dengan Allah. Tapi umumnya manusia, kita-kita ini kada nyaman dengan bala, kada nyaman dengan musibah itu. Dan bahwa mereka itu bersegera kepada berdoa dan menyandarkan dirinya kepada Allah, bahwa Allah bukakan daripada mereka yang demikian itu, dan Allah tolak yang demikian itu dari mereka. Nah, itu sudah kebiasaan kita, datang ada musibah, kita lakas saja berdoa lawan Tuhan supaya dihilangkan musibah ini. Datang bala kepada kita, lakas saja kita berdoa, mudahan bala ini sudah diangkat daripada kita. فإن لم تظهر لهم علامة الإجابة من الله تعالى استبطأوا نوال الله. Apabila tidak nampak bagi mereka tanda-tanda dikabulkan Allah, mereka menganggap lambatnya datang bantuan Allah itu. Jadi nang orang kena musibah ini, orang kena bala ini begitu berdoa kepada Allah, berdoa tiap hari kepada Allah, kada nampak-nampak jua pertolongan Allah, kada nampak jua lagi bantuan dari Allah. Mereka merasa lambatnya Allah ni mengabulakan doa ni pabila jua. Istabta'u. Mereka merasa lambat datangnya itu. دون أن يذكروا ويلاحظوا تقصيرهم في الإقبال على الله تعالى, tanpa mengingat mereka, tanpa menilik mereka akan kekurangan mereka pada berhadap atas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seolah-olah Allah ni memperlambat nih bantuan. Seolah-olah dianggap Allah itu memperlambat mengabulkan doa tanpa memandang kepada kekurangan kita. Nah, kekurangan kita. Kita kada memandang kekurangan itu dari kita. Jadi seolah-olah kita ini sudah pas. Tinggal pertanyaannya, kenapa Allah memperlambat doa ini? Tanpa memandang kekurangan mereka dalam berhadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, من النهوض إلى الواجبات التي كلفهم الله عليها والابتعاد عن المحرمات التي نهاهم عنها. Tanpa memandang mereka itu akan bangkitnya mereka kepada kewajiban yang diwajibkan Allah dan menjauh dari perkara yang diharamkan, yang dilarang Allah daripadanya. Nah, kada memandang diri seorang ni banyak kewajiban nang tatinggalakan, banyak nang haram masih digawi. Badoa lawan Tuhan kada kabul-kabul, nah, dikira Tuhan kada mangabulakan. Nah, padahal kita nang banyak lagi melanggar hukum Allah, banyak lagi nang wajib kita tinggalkan. أقبل على الله تعالى بكليتك تجد النوال، تجد النوال أمامك. Berhadaplah engkau atas Allah sepenuhnya. Nah, berhadaplah kepada Allah sepenuhnya, engkau temui itu pertolongan di depan engkau. Nah, coba bujur-bujur lawan Tuhan tu bahadap. Jangan setengah-setengah. Nah, bujur-bujur lawan Tuhan tu minta. Niscaya pertolongan itu ada di hadapan kita. Nah, jadi masalahnya kita nang mesti diperbaiki, bagaimana caranya, nah, caranya supaya doa itu didengar oleh Allah. Kaya apa supaya amaliyah nang kita amalkan ini ada faidahnya. Membaca Waqiah bertahun-tahun tetap hidup susah. Membaca Waqiahnya kada bujur. Nah, Baadabnya kada membaca surah Waqiah nitu. Waktu membaca Fatihah itu kada seluruh tubuh berhadap kepada Allah. Mungkin hanya jasmaninya berhadap kepada Allah, tapi hatinya kada kepada Allah. Sehingga surah Fatihah yang Waqiah yang kita baca itu hanya paling mendatangkan pahala kepada kita, tapi kada sesuai dengan yang kita harapkan daripada hilangnya kesusahan hidup itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi aqbil 'ala Allah Ta'ala bi kulliyatik tajidin nawala amamak. Berhadaplah kepada Allah itu dengan keseluruhan engkau. Artinya zahir berhadap kepada Allah, batin pun berhadap kepada Allah, niscaya engkau dapati pertolongan itu di hadapan engkau. Nah, ujar Nabi kita, bila engkau ada kesusahan, engkau ada permohonan kepada Allah, ambil wudu, wudu nang sempurna, sembahyang dua rakaat sunat. Rakaat pertama baca Fatihah, sambung Allahu lah, Ayat Kursi. Rakaat kedua baca Fatihah, sambung Amanar Rasul. Tuntung sembahyang baca doa, Allahumma ya ma'mana kulli wahid, ya sahiba kulli farid, wa ya qariban ghaira ba'id, ya syahidan ghaira ghaib, ya ghaliban ghaira maghlub, ya hayyu ya qayyum. Terusnya baca. Digawi sudah, kada biris jua hajatnya, kada tuntung jua. Makanya Nabi bila ada hajat kepada Allah, laksanakan itu. Sudah digawi tiap malam dikerjakan. Bukan kesalahannya dari Allah. Mungkin kita sembahyangnya itu kada sepenuhnya berhadap kepada Allah. Sembahyangnya jasmani aja kepada Allah. Tubuhnya aja menghadap kiblat, tubuhnya aja menghadap Ka'bah, tapi hatinya kada menghadap kepada yang ampun Ka'bah itu. Nah, mestinya sembahyang tuh kita supaya keseluruhannya tubuh kita menghadap Baitullah, hati kita menghadap yang ampunnya Baitullah itu. Nah, bila macam itu dilaksanakan sembahyang hajat itu, niscaya akan kita dapati apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Qila li Ibrahim ibni Adham, ma baluna nad'u fala yustajabu lana. Dikatakan orang kepada Imam Ibrahim bin Adham, apa keadaan kami ini berdoa kepada Allah tidak dikabulkan doa kami? Apa kami ini masalahnya nih? Berdoa kada kabul-kabul doa. Ibrahim bin Adham menjawab, ujar sidin, li'annakum araftumullah falam tuti'u. Pertama itu, kenapa doa itu kada dikabulkan oleh Allah? Kenapa pertolongan selalu lambat datang dari Allah? Kenapa amaliyah-amaliyah yang kita lakukan kada kelihatan manfaatnya? Pertama, jar sidin, kalian itu kenal kepada Allah tapi tidak taat kepada Allah. Kita tahu bahwa Allah itu Tuhan kita, tahu. Tahu Allah itu Esa, tahu. Tahu Allah itu Maha Kuasa, tahu Allah itu Maha Berkehendak, tahu Allah itu yang memberi manfaat. Tapi kita kada taat lawan Allah. Nah, kada taat lawan Allah. Artinya berujung tahunya aja. Tahu bahwa Allah itu ini itu, tapi kada taat. Nah, taat jua bercampur lawan nafsu. Nang mana disuruh Allah pas lawan nafsu, bah katuju banar manggawi. Perbuatan taat nang pas lawan nafsu, katuju banar manggawi. Itu sebenarnya taat lawan nafsu, bukan taat kepada Allah. Buktinya kalau ada perkara yang disuruh Allah tapi kada sesuai dengan nafsu, nah, kada tagawi. Bila ada perintah Allah nang pas dengan nafsu, rajin menggawinya. Berarti kita kada taat lawan Allah sebujurnya, taat lawan nafsu kita, taat lawan nafsu kita. Nah, pertama itu jar sidin, kenapa amalan ini kada kelihatan manfaat, doa pina kada kabul. Satu lagi sidin, kalian itu kenal lawan Allah tapi kada taat sebujur taat lawan Tuhan itu. Yang kedua, wa araftumur Rasul sallallahu alaihi wasallam falam tattabi'u sunnatah. Yang kedua, jar sidin, kalian tahu Rasulullah itu, tapi kalian tidak mengikuti sunnahnya. Lawan Rasulullah tahu bahwa beliau itu uswatun hasanah, ikutan yang baik. Tahu bahwa siapa mengikuti Rasulullah berarti mengikuti Allah. Tahu siapa cinta kepada Rasulullah berarti cinta kepada Allah. Tahu aja, tapi kada mau mengikuti sunnahnya. Nah, kada mengikuti sunnahnya. Kalaupun mengikuti sunnah jua nang sesuai lawan nafsunya. Contohnya apa? Harum-haruman, katuju berharum-harum, ini sunnah Nabi, pas lawan nafsu. Kawin sunnah Nabi, bakatuju kawin, ini sunnah Nabi. Nah, tahajud malam pang sunnah Nabi jua, kenapa kada digawi? Karena kada sesuai lawan nafsu. Nah, jadi sunnah Nabi nang mana nang pas lawan nafsu ya digawi, nang mana nang kada sesuai lawan nafsu, sunnah Nabi kada digawi. Sebenarnya mengikuti nafsu, bukan mengikuti sunnah Nabi. Wa araftumul Qur'an falam ta'malu bihi. Yang ketiga, ujar Ibrahim bin Adham, kalian itu mengenali Al-Quran sebagai imam. Quran itu imam. Kan di kubur ditanya kaina, "Wa man imamuka?" Siapa imam engkau? Apa jawabannya? Imam Syafi'i kada mau jawabannya. "Wa man imamuka?" Siapa imam engkau? Al-Quran imami. Nah, kalian tahu Quran itu sebagai imam, tapi falam ta'malu bih. Kada mengamalkan dengan Quran. Kada mengamalkan dengan Quran. Ada nang kada mengamalkan dengan Quran itu karena merasa sulit. Nah, ada nang kada mengamalkan Quran itu karena dianggap itu kada bagus. Nah, berat lagi. Kenapa ikam kada mengamalkan Quran? Kada sanggup mengamalkan. Kenapa ikam kada mengamalkan Quran? Asa kada cucuk lawan wahini. Wahini jahat lagi. Jahat lagi. Yang keempat, wa akaltum ni'amallah ta'ala falam tuaddu syukraha. Yang keempat, kenapa doa kalian itu tidak dikabulkan Allah? Kalian makan, minum, menggunakan nikmat Allah, tapi tidak menunaikan syukurnya kepada Allah. Makanan Tuhan dimakan, minuman Tuhan diminum, pakaian yang diberikan Tuhan dipakai, tapi kada menggunakannya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberi Tuhan duit sagan baagak, nah, diberi Tuhan harta sagan bersumbung-sumbung, diberi Tuhan kekuatan sagan menindas orang lain. Ini ngarannya kada mensyukuri nikmat Allah. Yang kelima, wa araftumul jannah falam tatlubuha. Yang kelima, sebabnya adalah kalian tahu surga. Kenal semuaan lawan surga dari keterangan Nabi, Al-Quran, para ulama, surga itu adalah kenikmatan yang luar biasa. Tahu, tapi kada kapingin. Nah, kada kapinginnya lawan surga. Falam tatlubuha, tidak mencari surga. Maka tahu surga itu nyaman, surga itu nikmat, surga itu semuaan takumpulan nang nyaman-nyamannya. Tapi kalian kada mencarinya. Nah, kada mencari surga. Wa araftumun nar falam tahrabu minha. Kalian tahu neraka. Neraka itu kumpulan segala kesusahan. Neraka kumpulan segala penderitaan, tapi didatangi. Tapi didatangi. Wa araftumus syaitan falam tuharibu, kalian kenal kepada syaitan, tapi kalian tidak memusuhinya. Padahal Al-Quran sudah menyatakan syaitan itu aduwwum mubin, musuh yang nyata. tapi dikawani. Wa araftumul mauta falam tasta'iddu lah. Kalian tahu akan kematian itu pasti datang, tapi kada mempersiapakan diri. Nah, kada bersiap-siap. Wa dafantumul amwat falam ta'tabiru. Kalian menguburkan orang mati, tapi kada mengambil pedoman. Yang ke-10, wa taraktum uyubakum washtaghaltum bi uyubin nas. Kalian itu meninggalkan mencari aib sendiri, sibuk mengurus aib orang lain. Nah, itu sebabnya ujar Ibrahim bin Adham, amaliyah kita ni kada kelihatan faidahnya. Nah, doa kita kada kelihatan kabulnya karena kita melakukan 10 perkara tadi. Nah, jadi bila mana doa itu kada kabul, amaliyah kita ni kada kelihatan faidahnya, itu kesalahannya dari kita. Nah, kesalahan dari kita, bukan dari Allah, bukan Nabi kita kada bujur. Maka jar Nabi membaca ini bagus, kenapa pina susah aja? Nah, bukan nabinya nang kada bujur, kita nang maamalakannya nang kada sesuai, nang kada sesuai dengan petunjuknya, kada sesuai dengan aturannya. Siapa membaca, jar Nabi, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim," tiga kali, dia akan selamat daripada binatang-binatang buas menggigit segala macam. Baca ai pagi tiga, malam tiga, dipatuk ular aja jua masih. Makanya Nabi membaca ini aman daripada dipatuk binatang buas. Nah, bukan nabinya nang kada bujur. Nah, cara kita membacanya nang kada bujur. Nah, cara kita maamalakannya nang kada sepenuhnya berhadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Auhallah ila Daud alaihi salam, Allah berwahyu kepada Nabi Daud alaihi salam, "An mur bani Israil an la yadkhulu baitan min buyuti illa biqulubin tahirah wa absarin khashi'ah wa aidin naqiyah, fa inni la astajibu li ahadin minhum ma dama li ahadin min khalqi mazlimah." Ujar Tuhan, wahai Nabi Daud, perintahkan kepada Bani Israel jangan hendak masuk ke rumahku. Jangan hendak masuk ke rumah. Kita sembahyang, itu berarti kita masuk ke rumah Allah, walaupun sembahyang kita di rumah. Nah, kita berdoa, berarti kita masuk ke rumah Allah. Nah, kita berzikir, berarti kita tuh sebenarnya masuk, nah, ke rumah Allah. Itu hakikatnya. Nah, kita sembahyang itu kita berada di hadratillah. Kita sembahyang itu berada di hadapan Allah. Nah, ujar Tuhan, wahai Daud, perintahkan kepada umat engkau, jangan masuk ke rumahku, jangan hendak berdoa, jangan hendak sembahyang, jangan hendak itu ini, illa biqulubin tahirah, melainkan dengan hati yang bersih. Hati yang bersih. Nah, jadi kita berdoa lawan Tuhan, berdoa kepada Allah, sembahyang, tapi hati kita ini ada masih dengki, hati kita ada masih dendam kepada orang, hati kita ini ada maksud jahat kepada orang, hati kita ini hendak tinggi. Nah, kaya apa hendak masuk ke rumah Allah? Artinya, kaya apa hendak doa kita itu didengar oleh Allah kalau hati kita macam itu? Illa biqulubin tahirah wa absarin khashi'ah, dan mata yang khusyuk, wa aidin naqiyah, dan tangan yang bersih daripada kezaliman-kezaliman. Fa inni la astajibu li ahadin minhum, bahwa aku tidak akan mengabulkan bagi seseorang mereka itu selama ada bagi seseorang makhlukku kezaliman terhadapnya. Kita ni ada maaniaya orang nang kita belum lagi minta halal. Kita ada menipu orang belum kita selesaikan. Nah, berdoa kita kepada Allah. Nah, Allah kada akan menghiraukan doa kita itu. Jadi di kita ini masalahnya. Di kita masalahnya. Kalau handak samuaan tadi ditolong Allah, handak samuaan tadi jadi baik, nah, baikilah diri kita. Nah, baikilah diri kita. Allah kada akan menuangkan air yang bersih ke dalam bejana yang masih kotor, artinya. Wadah kita ini masih rigat, wadah kita ini masih banyak kotorannya, tentu kita kada akan menuangkan air yang bersih ke dalamnya untuk diminum. Nah, Allah pun demikian, kada akan memberi pertolongan kepada kita, terutama pertolongan rohani. Pertolongan rohani, peningkatan iman, peningkatan takwa, kada akan Allah berikan itu kalau hati kita ini kotor. Kalau hati kita masih mencintai sesuatu-sesuatu yang dilarang Allah mencintainya. Nah, kalau kita masih membenci sesuatu yang Allah suruh untuk mencintainya. Nah, kalau itu demikian dalam hati kita, maka amalan yang kita baca kada jadi faidah nang sesuai diharapkan. Berzikir 1000 kali sehari, 10.000 sehari berzikir, kada kelihatan peningkatan iman, kada kelihatan peningkatan tauhid, kada kelihatan peningkatan takwa. Padahal berzikir 10.000 sehari. Kenapa sebabnya? Nah, karena Allah melarang, melarang masuk ke rumahnya kalau kita masih berlumuran dengan najis maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itulah bagian daripada maksud hikmah yang ke-207 ini. Janganlah engkau menganggap keterlambatan itu dari Allah, tetapi keterlambatan itu datangnya dari diri engkau sendiri. Nah, kemudian hikmah yang ke-208, insyaallah. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا.